Jirpi jirpo kedo-an aphan sitame kardom. Ilitum akhei hako pirthe kangduk pen sitame sa mate ti kejun ilitum kadokave sitame chini. Ilitum akhei atum sa kejun, sonni asa ilitum kejun labang itum chini. Sa lapen sa rengreng pu habit asa, halabangso asa tame ilitum akhei jun. Sa reng sitame sa rengreng lapen sa keme jongsi avelo pulote ilitum akhei, ilitum aphusar phisar atum kejun asa isi dolang. Halabang ke kopilo pulo tangte arkeng asa. Arkeng nangli neli ilitum kadokave sitame chinipet. Athema ilitum ahemkom hemrai kedo anampi ajo kali ante habit lapen hemkom hemrai ajo, hemkom hemrai adung si labangso arkeng ke kedo. Arkeng ilitum jasemet bipan bijon ke-ot atum ke hak hoton akeng sitame ke-en do si. Halabangso sa lapen sa rengreng lapen sa keme ta jongsi long athai mate longlelo pulo tangte ilitum Karbi akhei atum, ilitum aphusar phisar atum halaso ahut arkeng asa ta junjun pen ilitum phusar phisar atum nangthan. Nangli arkeng chini lapen chini sitame kejun longledet tahai lang. Neli sitame batai si avelang arkeng asa kejun long ke si pini nanglitum aphan arkeng asa koson, arkeng arbo kopuson neli nangpaklang aphan si labangso vlog pen chesiklo. Aphrangsi abang ke la arkeng arbo lo, nanglitum chini tahai si arkeng arbo neli enlo lapen labangso arkeng asa henlo neli non kedang ikji. Si ilitum kadokave sitame lang rapet lonang. Neli non phule longjokpo. Non neli arkeng jok ik-etlo. Arkeng arbo jok-et pen ajok alang koson ma nanglitum kadokave sitame bo lang rapet nang. Non mat ke ke-er than lang. Jasemet ke angjok ke-er mate la angjok er klarji, arkeng angjok ke, si labangso angjok ke-er si jasemet ke itum kedang, sitame pini neli kedang abang ke asap lok hu ason jo, pen alang sitame color la-an vangvelang. Asa abang non arkeng asa abang arkloklo pusi ante rung nang. A-color koson ma lang nang. Lahenlo color ke angjok ake-er kalidet pusi la-an er-e. Si non a-taste koson ma neli chongmat iklang. Arkeng asa non neli rung ik-etlo lapen lahenlo arkeng asa lo. Er-e kopi pusi ke-er-edet ma pulo tangte jasemet lake angjok ke-er kali. Jasemet ilitum Karbi akhei atum kedang ke angjok ake-er si kedang. Sitame non neli kedang abang ke angjok pusitame ake-er abang kalidet. Penang amat kelok chiplang-etlo amatsi asa abang ta er-e, asa pu er-hik. Lason sitame a-taste abang koson, ahuat non koson ma neli chongmat iklang. Phikpik, kephik ke sa kephik ason kali. Sitame sa akephik pen asap kachinglit do. Phik hoi, phik hoi kali, phikpik an. Si korte lapen ingjir atum, arkeng asa kedang pini nanglitum aphan paklang kelang dalo. Kaprek apor, kaprek a-video pen puthot chetong thulo nang, te pini aphan abang ke kardom.